Али ми вуимы Абай Кунанбаевлэн, казах философлэн, синпельметэз доры. Татын тӥ адӟиськоды, интыяськемын лагерь. 6 мае Москваын митинг, Путинлэн выльысен президент луэмезлы радъям митинг ортчиз. Со бӧрсьы калык гуртаз ӧз берты, кудӥз-огез ульчатӥ поръяны кутскиз. Но собере уй кутскемен татчы лыктӥз, но со дырысен, 6 куартолэзьысен, калыкъёс татын уйзэс, нуналзэс ортчыто, татын ик изё, туж тунсыко, малы ке шуоно, татын соос асьсэлэсь радъёссэс, катъёссэс пыӵато, нимысьтыз кагазъёс ошемын, кызьы радъяськемын татын улон. Озьы ик татын нимысьтыз пул вылын гожтэмын, кыӵе лекциос ортчо. Татын туж тунсыко, малы ке шуоно, татчы тон татын уйзэ но ке уд ортчытӥськы, лыктэмед луэ кылземе кыӵе ке тунсыко лекциосты, вот сыӵе аспӧртэмлыко паймымон инты али татын. Но адӟиськоды, сьӧрам но, бордам, котырам но туж трос адями татчы вуиз туннэ 13-тӥ куартолэзе ортчем пумиськонлэн, поръянлэн, кылбурчиосын пумиськонлэн, а мар-а, татын пумыз. Но али отын Абай Кунанбаевлэн синпельметэз азьын верасько кылбурчиос, верасько сыӵе азьмынӥсьёс, а мар-а, шуод, озьыен. Туж тау саклык висъямды понна, выльысь пумиськытозь. Ӟечен.